Mosom helerilo. Mosom mosom ga. Hambai thardi. Oni ka mo visit nang to. Oni lugurom media yang thengan Molsom dopha rbing ning chibai. Oni Molsom dopha khatka headquarter Monithang ko, Kila block under ADC, Khumpuilong ADC village. Nakan ADC kanta je Mukhyamantri CEM atang hi mansanin Molsom rimingnin chibai, Molsom dopha rimingnin asanchu josot ka hi tharo jong aisang Molsom ai community hall ainang. Maha josot kaha rwak aisang rtau aisang office ngekan auni ha kebaingan CEM je atak sakthatnin, jal songnin, aipik tasinin, atak ha belai belai ngan atak ha hur chong kai mitung, Molsom rimingnin. Anong ajika Molsom ngai je kom henger thu, wai kanin khom, je khukan khom, ai hi in lar man mak, arman siknin ngan, arman sik to sik, arman to siknin, ai ADC government ngai ang ha, ani rang ha hur song na kai mitung. Mane. Makan he community hall in lun pacha achu lur 500 jon sung thai na seat capacity ramana. CM le pat ke sun sin kainar sa, kaiwa pan sin, ata khom man nang, ti kebai, amur le hall man nang chama kebai akut le. Akut le kaina hing malon tak, mota sin in bisingan, kai hing hur na chang. Thachu amsin aisara tita, maton thong ai kan chang ri rangmo, last teng ai ti ha, kaini last teng teheng suk thainani 28, 29, 30, 31 jora hai, hana kane program changan Molsom ngai Sengkrak Festival, 28 tarik jan changan, tani nok teng all Molsom tosin khoser, mo 31, 30 tarika po Sengkrak puja changan, nungte ani nok teng nung pujari ngai mechang ngai uchai le khamol le Chaudhary Khandol, nungte jara Rai, Kanchikao am ngai, rsunnin, chi nang nungte, January thasu pelet ngai duar su, mirang, mutirang mirang ha nahar jai thinani, amo siknin ha, ji nakan lung phun kai ai ti, 24 tarik ngai kan nung thayat tinin kai hai te, atak khom ses tolayat, sar khom, mo ang phun nung, jai February thang hai kan hung phurang chong o omchu. 28 tarik mela song atak so sangwal. Number one kersa, pat ngan kersa tagang amo mun kumwang te kai mir thi ta hai jung ta kai hai ngak. To kham arkhoi am ta sin mun kum hung tung thai khai mak. Mela ngai kan khom, paisa ngai khom, sob somoi ngan atak. Kena semsin, mela thuna. Ji ai thai kan. Masinin bisi ngan kun ha hur chong kai mitu. Kerming chu, Jugal Krishna Molsom, Molsom Dopha, Joint Secretary. Okay.